Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Disembor 2024, buidbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór kemp fura, Rohingyar lustan ar ocánti. Arkanor decítta Rohingyare héfazot goríbar elan, 28 Rohingyar dhayor. Arkanor Tendue cóorot militari kaunsilor hámla, decíttar moot ar gail. Bormar decítta ókkolor perecani din bodin militariye dóri loi zargói. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya refujir kemot asé dé Rohingya ókkolóttun bosór bosór oinor mukabela gorí aá foredde yíanoré becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Disemboror 24 tarík 12:30 baijjé dé thaimor mazé Kemp 1 Lambacíyar mazé asimbit oin dóronor zoriya becá-becí Rohingyar gór ókkol furi lustan óiye dé yíanoré ARC Rohingya midiyar mazé perecanir sáte elan goríyore aiccé. Kemp 1 or mazé oin dóijje dé éçe bútore 700 foijjonto Rohingyar gór ókkol furi lustan óiye dé yíanoddú diyan mosjid ó furi lustan óiye dé yíanoddú NGO r diyan endilla ofis ókkol ó furi lustan óiye dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Kemp 1 or mazé oin dóri lustan óiye dé éçe bútore C2 block, C3 block, C4 block, C5 block, C1 block becá-becí furi lustan óiye dé yíanor fúañtiyana C6, C7, D1, D2, E1, F7 block iínor mazé yó fuijjé dé yíanoré yó refuji kempottún perecanir sáte elan goríyore aiccé. 8 bosór foijjonto umor óiye dé endilla eggúa gura fua yó furi lustan óiye dé yíanoddú aró becá-becí fuain ókkol ó tuai nofadde yíanoddú murubbi ókkol ó tuai nofadde yíanoré yó ARC Rohingya midiyar mazé perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Kemp 1 or CIC r ofisor mazé yó oin dóijje dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolóttun oinor mukabela gorí aá foredde yíanolla buli Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanoré yó refuji kempottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana refuji kempor mazé oin dóijje dé né dórai diyé dé oin yíanor babote Bangladecór hókumotor torfóttun talac gorí zadde yíanoré yó refuji kempor zimmadar ókkole elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana NGO ttú diyé dé diyan iskul ó furi lustan óiye dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana lamba thaim foijjonto Bangladecór fokkóttun ham gorí zadde CRC, CIC r ofisor mazé yó fuijjé dé yíanoré refuji kempottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingya ókkol bosóre bosór musibotot asé dé éçe bútore oinor mukabela, hainna bángar mukabela, endilla becá-becí Rohingya ókkol búllo zai dhufedde mukabela hádde asé buli yóre yó Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór hókumotor zimmadar ó refuji kempor mazé sófor gorí zaiyóre takitat gorí zaibo dé yíanoré yó Bangladecór hóboror mazé yó lekíyore aiccé. Yían óiye dé refuji kemp riport. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingyare sóiyi torof loi laki zaibolla dó ek dhilla hók loiyóre Rohingyare solai zaibolla buliyóre 28 Rohingyar dhayor torfóttun Mog bagir hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Disemboror 23 taríkor halotor mazé 28 dhaye elan goijjé dé éçe bútore asé dé ARDA, ARNO, ARU dó, ABRO dó, UK dó, BRAJ dó, BRHUA dó, BRANA dó, BRCD dó, BRCNL dó, BRCG dó, BROK dó, BROW dó, ERC dó, CBRO dó, FRC dó, LARA dó, RWWA dó, RAT dó, RAS dó, Canadian dó, RCJ dó, RCN dó, RCCC dó, RHRN oddó, RNL oddó, RWDN oddó, SRDI or torfóttun Mog bagir hañsé elan gorí aiccé dé Rohingyare cánti gorí rakíbolla buliyóre oddó, Rohingyare koum dórmo forók nogoríbolla buliyóre Rohingyar 28 DI or torfóttun elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana Arkan raijjor bútore asé dé Mog bagi ókkole cántir torof loi Rohingyare azadit babote solaibólla buliyóre oddó, Rohingyar zimmadar ókkol loiyóre intanetor maiddóme mocuwara goríbolla buliyóre yó Rohingyar DI or torfóttun elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana Arkan raijjor bútore asé dé Rohingyare forók nogorí cántir torof loi milizuli tákibolla buliyóre elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana Rohingyar fuain ókkolore borazuri militrit golaiyé dé yíanoré yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana sóiyi torof loi Arkan raijjor bútore hár koum hár dórmor manúic táki fare dé é torika loiyóre ham gorónnan becá beci zoruri hoiyóre Rohingyar 28 DI or torfóttun elan goríyóre aiccé. Arkan raijjor bútore Rohingyar hefazot hom de yíanolla buli Mog bagir hañsé sóiyi torof loiyóre elan gorí aiccé dé yíanoré yó Rohingyar DI or torfóttun elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana intanetor maiddóme zudi Rohingyar zimmadar ókkol loiyóre mocuwara gorí zadde óile bála óibo dé yíanoré elan gorí aiccé dé. Yían oddó Arkan raijjor bútore modotor bebosta zoldi tú zoldi gorí dibar babote yó báfa sinta gorí zadde yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Arkan raijjor bútore háñtor wán cóor asé dé éçe bútore 13 wán cóor foijjonto Mog bagiye kobza gorí félaiyé dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Arkanor Tendwe cóoror mazé militari kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre hámla ókkol gorí aiccé dé ibár mazé decitta ekzonor moot óiyoré só zonor uore gáil óiye dé yíanoré DMG hóbor mazé lekí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana Disemboror 23 tarík házinar thaimor mazé militarir torfóttun jet plane loiyóre sairbar foijjonto hámla goijjé dé ibár mazé Yimpan ze bazar zendán asé yíanot oddó Tin Minchong fara hoóde éçe foronor zoriya Tendwe cóoror maincór moot óiye dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Militari kaunsilor torfóttun din bodin decittar uore becá beci ocánti ókkol diyaiyé dé ibár mazé decittattún mootor mukabela gorí aá foredde yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé DMG report. Borma agagurar bútore asé dé Bormar decitta ókkolore militari kaunsilor torfóttun nahókkot dóredde yíanolla buliyóre becá beci perecani lager hoiyóre Erabdi hóboror mazé lekíyóre aiccé dé yó asé. Bormar decór Erabdi nái hoóde yíanor Yince cóor hoóde yíanot asé dé Misen fara hoóde yíanot dukkíta boni giyói dé decitta ókkolore militari kaunsilor torfóttun aiyóre dóri ligiyói dé yíanoré hóboror mazé lekíyóre aiccé. Dukkíta boni giyói dé decitta ókkolore, refuji boni giyói dé decitta ókkolore militari aiyóre dóri lizadde yíanolla buli becá beci perecani lage dé hotá hoiyóre yó DMG hóbor oddó Borma Erabdi Times or mazé yó lekíyóre aiccé. Yían óiye dé Myanmar report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.